Hmasabik ah caan ṭha caan sunglawi a kan pe i hika hmun ah lam ṭha kan hruaitu kan biakmi Pathian hmasabik ah min thangṭhat ko seh. Tuchun tunai caan ah hika hmun ah a rami nan zate cungah le online i a rak kan zohmi nan zate cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Si kan pastor pa nih a thanh cang bantuk khan bulletin kong kha cu ka chim te lo. Thawknak Bible kaa thimmi kha ka rel lai i ka rel dih khan ka hruaitu kha le thawk cang kha hika zaangfah tein ka kan chuahpiak law. Bible ca kaa thimmi kha ka rel lai i ka rel dih khan hramthawk cam nih thla kan campiak lai. Mah dih khan ka hruaitu nih an kan hruai lai i keimah dir hau ti lo khan kanmah kan caan cio kha hman khawh kan i zuam hna lai i thawngṭha chim nak kan phanh tiang kha mah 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 khan keimah thawngṭha chim hlah deuh te khan keimah kan par hong tiang kha ṭhan ta te lai. Hi Bible ca ka thimmi Salm fung 146nak kha caang khatnak in caang hnihnak tiang kha ka rel lai. Bawipa cu thangṭhat u, maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat ko. Ka nun chung vialte amah cu ka thangṭhat lai. Nunnak ka ngeih chung paohpaoh ka Pathian cu hla in ka thangṭhat lai. Cun pakhat a dang ka rel ṭhan lai. Salm fung 147nak caang khatnak te kha ka vun rel ṭhan lai. Kan Pathian cu hla in thangṭhat hi a ṭha, amah thangṭhat hi a nuam i a hmaan, amah thangṭhat hi a nuam i a hmaan. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Dawtnak le velngeihnak a zaangfah a khatmi kan Pa kan Pathian hmasa bik ah nan thangṭhat ko seh. Bawipa, tuchun caan zong QCC Khrihfabu na zong kan dawt tuk i Bawipa, tuchun caan ah online in nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek caan Bawipa kan i lawm i kan in thangṭhat. Tuchun caan ah Bawipa, nangmah min kan in thangṭhatnak ah Bawipa, na sinah thlaza kan camnak, na sinah hla thiang kan saknak, na sinah thla kan camnak, pekchanhnak kan tuahmi vialte le na thawngṭha kan ngaih lai dingmi vialte zong hi nangmah sunpar lianngannak ca si ko hna seh. Bawipa kan Pathian, tuchun kan caan zong daihnak, hnangamnak, lawmhnak he lam kan hruai ko tiah kan caan a tangmi vialte nangmah kut thiang ah chan in Khamhtu Jesuh na min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. A dir kho paoh kan rak dir hna lai i Pathian kan rak thangṭhat hna lai. Hi bantuk vawlei cung harsat ṭahnak lakah amah nih dawtnak he amah nih a kan hruai bantukin Pathian nih a ka hruai zungzal vancung lungdaihnak in a khat timi in Pathian thangṭhat ṭi ding kan sawm hna. Pathian nih a ka hruai zungzal. Pathian nih a ka hruai Vancung lungdaihnak in a khat. Lungdaihnak in ka tuahnak le ka umnak ah. vawlei zawtnak fahnak vialte kha Jesuh nih a kan tei piak cang ti kan theih hnu ahcun hnangamnak kan nei bantukin vawlei nih harnak kan pe hmanh sehlaw kan thinlung kan sining kan ruahnak dihlak kan thlarau Jesuh kut chungah chan bu in Pathian thangṭhat ṭhan ṭi dingin kan sawm hna. Vawlei nih harnak an pek lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, ka tei cang. Teitu ṭhawnnak kan ngei, a ṭanhtu ṭhawnnak kan ngei. si. Tuchun caan ah hi bantukin amah thangṭhat kho dingin pumpak in a rak chuak khomi Khrihfabu member le online in a rak kan pumhpimi Khrihfabu nan zate Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Si Bawipa nih a kan huhphenh, a kan kilven, vawlei harsatnak, lungretheihnak, tlangrai tampi lakin tuni tiang Khrihfabu thawngpang chia zeihmanh um loin tuni tiang a kan kilvenmi hihi ruah tikah Bawipa sinah lawm lo awk a ṭha lo i kan umnak cio in Bawipa sinah tuzan lei caan zong ah hin lawmhnak chim ṭhan hna usih ti kha a hmasa bik ah van in sawm ta hna ka duh. Le Khrihfabu lei in thawngthanh ding tete kha a luancia caan zongah pastor nih zarchiar te thanh awk ding tete a rak kan thanhmi kha nan thei cio lai. Tuchun ah hin keimah nih thanh awk ṭhami te kha ka rak thanh lai i chambaunak maw hrelhmi tete um si le a herh ning in pastor zong nih khan thanh khawhnak update kha vun kan tuah ṭhan te lai timi te kha a hmasat ah van chim ṭhan ta ka duh. Le kan theih cio bantukin vawleicung hmun zakip ah COVID-19 ruangah harnak vawleicung pi ton si. Cu he pehtlai in kannih Queensland zong a luancia caan ah harsatnak tampi kan tong nain kan van luat ngai kan ti lio cuahmah ah nizan ah khan thawngpang khan an rak thei dih ko lai i kanmah Brisbane chungin minung pakua positive an um tikah cu lawng man si loin kanmah umnak kan Khrihfabu dam cemnak kan ti ko lai cu Marsden damlo pakhat um tikah hi Brisbane ummi sang hmun tampi kha zulh ding rule kha a thar in nizan ah an siam ṭhanmi zong kha tampi nan theih lai caah khan hika hin kan community hruaitu Sangbawi zong nih community Viber group zong ah thawng rak thanh cang i ka khau paoh nih khan rak rel i rak i rel ding ding zong kha ka zong in van in thanh ṭhan hna ka duh. Le cu he pehtlai in a luancia caan ahcun i lenkai inn i i lenkai kha minung 30 tiang kha rak on si nain nizan ri cun pahra tang lawng kha lenkai khawh si lai. Cun a leng i phak tete i i ton duh zongah pahra nak cung kha ton nga lai lo, pahra tang kha si lai i aho paoh nih kan umnak cio in ralring tein kan um cio nak hnga ding zong kha hika van in sawm ṭhan hna le van in thanh ṭhan ta hna ka duh. Cun Khrihfabu chungin a dam lo deuh kan um sual zong si le ahohmanh dam lo bu cun i lenkai zong kha kan i ralrin hau. Cun kan dam lo ahcun inn te khan um i si khawh ahcun i test zong kha kan i tuah cio hna lai timi zong kha hika hin nawl le van in thanh ta hna ka duh i ralrinnak ṭha kha um lo caah khan ralring tein kan um kan kalnak cio ah ralrin khawh chung ralrin kha kan i zuam hna lai. Cun a herh lo tuk ahcun leng chuah tuk zong kha kan i sum ko hna lai timi te kha hika hin a van in sawm le a van in theihter ṭhan ṭhan ta zong ka duh. Cun a dang kan van pe ṭhan rih lai i upa nih nizan ah kan hnung zarh ah khan EC meeting kan nei i kha khan a si khawh ahcun thawngpang a ṭhat ko ahcun September ni 19 zan Saturday zan khin cun Saturday zan pumh bupi pumhnak hi cu nei kho usih law ti kha sadu kan that i Saturday September ni 19 zan khin mino ni zarkhat nubu ni zarkhat bupi ni zarkhat ti khin i pum kho si law a tam deuh cu minung 50 limit kha si ko caah khan tete khin pumhnak kan nei kho si law ti kha saduhthahnak kan nei. Amah belte zeitindah thil sining kha lei khan kan kal lai caah khan a kal lakah thawngpang pum kho lo ding kan si zong si le Khrihfabu sinin thawngpang kha kan rak thanh ṭhan te lai timi te kha meeting kan neihmi biachahmi te zong kha ka hin van in thanh ṭhan hna ka duh. Thawngpang a ṭhat ko si ahcun September ni 19 ka zan khin pumhnak kha kan thawk te lai timi te kha hika van in theihter ṭhan hna ka duh. Cun hika hin Khrihfabu Viber group zongah kan rak thlah cangmi kha QCCC one year planning zeidah kum khat chung timhtuahnak kan neihmi vialte kha Khrihfabu Viber group zongah kan thlah i cun pumpak nan inn cio zongah upa nih pek khawh kan rak in zuam te hna lai i mah le kanmah le department cio program kan neihmi te zong kha ṭha te khan rak zoh cio law a karlak ah thil pakhat khat um lo ahcun tlamtlin khawh chungin tuah ṭuan khawh kha kan i zuam cio hna lai timi te kha van in chim ṭhan ka duh, van than ṭhan ka duh i department cio zong nih timhtuahnak rak kan nei piak u. Culawng si loin member vialte zong nih hi ni hi caan ah hin cun khon hau khon hal hau ding a si ahcun hal khawh zong khan rak kan zuam piak u law tete khan caan hman khawh kha kan i zuam hna lai timi te kha van chim ṭhan ta ka duh. Cu nika hin upa Khrihfa upa siseh, EC meeting program, Chat Council meeting vialte ka zong in kan nei i khakha upa nih khan nanmah le nan caan cio te kha tlolh lo tein a si khawh chungin zulh khawh le tuah khawh kha nan rak i zuamnak ding zong ka hin thawng ka van in thanh ṭhan duh hna. Cun building community nih a ra laimi hmai thok cun nan inn te i recycle nan i khonmi can siseh, water bottle a lawngmi pawl tete kha QCCC building biakinn saknak caah tiin Khrihfabu nih program neih kan i timmi khate kha building committee nih ṭuanvo kan lak lai i nan inn te ah chiahnak bawm kan rak kan pek hna le kha hmai thla thok cun khate kha nan rak kan khon piaknak ding zong kha hika in nawl le van in thanh ṭhan hna ka duh. Nan khon ciami, nan i chiah ciami a um a si ahcun kha hlan te ah khan zuar khawh zong rak i zuam u law, zuar hau lo, building ca si ko seh nan ti ahcun a ṭha chinchin kha ti ning khan rak kan chiah piak ko law timi te kha hika zong hin van in thanh ṭhan hna ka duh. Si. Cun hika hin kan bulletin he van i pehtlaimi khan kan van kal ṭhan lai i Bawipa nih a kan dawt. QCC Khrihfabu hi nikhat hnu nikhat, kum khat hnu kum khat thluachuahnak kan pek i atu ahcun kanmah fanau chung lila in rianṭuan khotu ding dirhmun zong Bawipa nih a kan pek caah hin a lawmawm tuk i Khrihfabu a dawtu, QCC Khrihfabu a daw cemmi cu QCC member vialte kan si ko. Cu chung te hna i kanmah Khrihfabu chungah rianṭuan khotu dirhmun kan vun neihmi Pathian thluachuah taktak si. Cu he pehtlai in QCCC Church Council meeting, General meeting na tlaknak bantukin QCCC CE Director part-time rianṭuantu dingah lak si. Cucu Siama Van Zi Sung kha Khrihfabu nih lak dingin hnatlak a si bantuk tein tuchun caan ah hin Khrihfabu nih thlacampiaknak le rian peknak te kha kan rak ngei lai le tuni thawk cun rianṭuan hram kha ai thawk cang lai i Bawipa tu nih hmailei lam hruai seh. Pakhat le pakhat Khrihfabu thazaang chuahnak si lo, hmailei ah hi Khrihfabu Pathian ram kongnak caah thazaang ṭha ṭhawng chinchin kan kar khawhnak hnga ding kha thlacamnak in kan rianṭuantu kan pastor siseh, cu ci i rianṭuantu nih kan lakmi hna ca zongah khan thlacamnak kan nei piak zungzal hna lai timi te kha ka in van in thanh ta hna ka duh i cu si ahcun hika hin rianṭuantu lakmi Siama Van Sung kha hmaite rak kan chuah piak law ka hin thlacam piaknak pastor nih a kan hruai lai i a kan neih piak a kan neih lai i cu ti ah Khrihfabu lei in rian i peknak lei kha kan chan chairman nih ṭuanvo lak piak dingin ka ka van in sawm hna. Nan zaangfahnak te hmaite in rak chuak law. Khrihfa pastor pa nih ṭuanvo kan lak hmasat lai. Sile, nihin chun hi Pathian nih thluachuah a kan pek i hika ah Siangah Van Zi Sung zong CE Director rian part time in khinh si i cucu nihin chun hi online pumhnak ah thlacamnak ngei dingin caan kan rak hmanmi si i kan i lawm tuk ti kha Khrihfabu ai van chim hmasa ka duh. Nihin chun hi biakinn ah i pum kho si law sunglawi tein nuam taktak in lawm taktak in kan tuah dingmi ni le caan a si nain online a si i pumh khawh a si lo caah hika hmun tu hin caan kan rak hmannak a si i cun khatlei ah cun fanu fapa tete kan neihmi amah nih a cawnpiak a fale tete sin zong in hlaremhnak hei ti bantuk, hlasaknak, Bible relnak ti bantuk tiang zong khi neih khawh kan duh nain online a si caah zeihmanh kan timh khawhmi a um lo. Sihmanhsehlaw hi hmun in thlacam piaknak, thluachuah halpiaknak le Pathian sin i apnak kha kan rak ngei lai. Baibal ca ka rel hmasa lai. Baibal ca tu hmun hnih ah ka rel lai i chimnak tu kha tlawmte chim khawh kaa zuam lai i Baibal carel ka duhmi cu Timote kuat hnih kuat khat dal li caang 12nak in ka rel lai. Timote kuat khat dal li caang 12nak Na kum a no ruangah ahohmanh nih in zawmhtaih hna hlah seh. Sihmanhsehlaw na biachim na holhrel ah siseh, na zia na za ah siseh, dawtnak, zumhnak le thiannak na ngeihmi ah siseh, zumtu hna caah tahchunh awk tlak va si tuah. Mizapi cu ka rat hlan tiang Cathiang kha rak relpiak lengmang hna. Phung kha rak chim lengmang hna law rak cawnpiak lengmang hna. Profet hna nih bia an chim i upa hna nih na cung i an kut an chuan tikah na hmuhmi thlarau laksawng kha lothlau hlah. Na ṭannak kha mi vialte nih an hmuh nakhnga cu thil cu teimak tein tuah lengmang ko hna. Nangmah kha ṭha tein ralring law na cawnpiaknak zong kha i ralring fawn. Cun nangmah naa khamh hleiah na bia a theimi kha na khamh khawh hna nakhnga hi thil hi ngol lo tein chim lengmang ko hna. Cun van rel ṭhiamṭhiam ka duhmi cu kuat hnih Timote dal li caang khatnak khan ka van rel ṭhan lai. Kuat hnih Timote dal li caang khatnak in ka van rel lai. Pathian hmai le mi vialte a nungmi he a thimi he bia a ceihtu ding Khrih Jesuh hmaiah fakpi in kan nawl. Cun a rat lainak le a pennak in kan nawl fawn. Phung kha chim hna, a caan a rem zongah a rem lo zongah chim hna, al a herh ahcun al hna, chimhhrin a herh ahcun chimhring hna. A nawl in nawl a herh ahcun nawl hna law, lungsau thinfual in cawnpiak hna. Cawnpiaknak a hmaanmi kha mi nih an ngaih duh lo i anmah duhnak tu kha an zulh i anmah theih duhmi chimtu dingah cawnpiaktu an lak hna lai caan kha a phan lai. Biatak kha an kaltak lai i minung tuanbia tu kha ngaih an duh deuh lai. Sihmanhsehlaw nang cu zeitik caan paoh ah dai te le khualu khuataw khak tein um ko. Harnak kha in i zuam, thawngṭha kha karhter fakpi in i zuam. Pathian nih an kawhchan rian vialte kha ṭuan peng ko. Kan relmi Cathiang kan dihlak ca Bawipa a thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin chun caan ah Australia ram ah Laimi kum hra tluk kan phan i kan um cang i micheu cu kum 15 kum 20 deng a um zong kan um lai. Asinain buaktlak in Laimi nih Australia ram chung kan phanh hi kum hra kum hra tang deuh lawng te kan si rih. Kan fanu kan fapa hna zei bantuk an lawh lai kan hngal rih lo. Nu le pa hna zong nikhat hnu nikhat kan dirhmun kan zoh ṭhan tikah kan rak phanh ka le nihin Australia ram i kum hra hrawng kan ummi zoh ṭhan tikah ṭhancho lei kha taksa in kan panh nain kan thlarau nunnak caah cun ṭhancho lei panh si loin ṭumchuk lei a panh deuhmi nu le pa kan si. Kan fale hna ṭhanletnak kan zoh ṭhan tikah nihin ah nu le pa nih cawnpiak khawh an si ti lo i cawnpiak zia zong kan thiam ti hna lo. Culture mix in cawh in a nungmi, nunphung cawh in kar a hlangmi miphun tefa ah kan i chuah. Cu bantuk caan lio hna ah hika hmun hika ram ah cawnnak a ngei i degree a la i Pathian rianṭuan a duhmi fanu fapa hna kuttong khiah tluk te Laimi nih kan ngeih hna. Australia ram pumpi ah minung thong hra thong 14 hrawng te kan um i Bible siang a kaimi kan fanu kan fapa zoh tikah kutdong khiah zat te lawng an si. Minung tlawm te taktak nih an kai. Hmailei pi ca kum 20 kum 30 ca ruah tikah thinphang dai lo kan si. Kan zumhnak, kan biaknak hi a tlau kho, a thi khomi dirhmun ah kan dir lio caan a si. Cu bantuk dirhmun i kan dir lio caan ah Queensland ah a ummi QCC Khrihfabu nih Hika hin siamah Vanzi Sung zong Bible siang kum thum kum li kai in degree te zong lak in Khrihfabu ah volunteer in kum li kum nga deng Pathian caah peknak kan zoh tikah nulepa hna nih kan fanu kan fapa hna cawnpiak awk ding le chimh cawnpiaktu dingah nihin ah hin CE director rian part time in khinh a si i kan i lawm tuk ti kha hika hmun van nolh ṭhan ta ka duh. Fanu fapa cawnpiaknak ah hin nu le pa nakin hi ram ah a ṭhang i hi ram ah a cawngmi hna nih an kan cawnpiak tikah hmual a ngei khun, cawnpiak zia zong an thiam khun, fale zong nih an bia an ngaih khun. Cucaah cun nihin chun caan bantuk ah hin nu le pa hi kan i lawm tuk i thazaang zong atu nak tam in nu le pa nih fanu fapa hna caah chuah chin ding zong hi hi hmun in sawm kan duh ṭhan hna i Tu bantukin Khrihfabu nih rian kan khinhnak le Khrihfabu nih hi fanu fapa zawnruahnak he rian kan khinh i rian hlei kan pek i rian tam deuh rian ngan deuh a liang cung i kan khinhmi lunglawm te a kan cohlannak cung zongah kan i lawm tuk ti kha a cungah Khrihfabu aiawh in van chim ṭhan ta ka duhmi si. Baibal ca kan rel bantukin hi rian na ṭuannak hi rian naa khinhnak ah hin a nuammi a si lai lo, lawmhnak na hmuhnak a si theng lai lo, ngaihchiatnak zong a um lai, thilrit zong a si lai, retheih zong a si men ko lai. Sihmanhsehlaw Kolosa chung i Paul nih a kan cawnpiakmi cu a rian na ṭuan taktakmi cu Bawipa na Pathian a si tiah a ti bantukin hi rian kan ṭuannak vialte ah hin kan ṭuanmi rian taktak hi Bawipa rian a si, Khrihfabu rian a si lo, nu le pa rian a si lo, fanu fapa rian a si lo, Bawipa rian bak te a ṭuanmi kan si timi lungputnak he kan lungthin dihlak in kan ṭuan ding hi a biapi tukmi si i cu rian kan ṭuannak cun zumhawktlak sinak nun, a fakmi, a harmi in khawhnak nun, cu lawng si loin cawnpiaknak ah lungsau thiamfualnak he cawnpiaktu ṭha kan si ding le a caan kan ngeih ah ngeih lo ah zeitik caan poah ah Pathian thawngṭha a bia phuangtu ding salnu salpa kan si timi lungthin he ninchun ni caan ah Khrihfabu chungah rianṭuantu ṭha si ding in hi hmun hin a thar in sawm ṭhan kan duhmi sin kan chimmi kan relmi kan dihlak ca Bawipa na thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Siahcun chun hi online a si. Ahohmanh hi hika tlamtlin lonak pi he a rak ra ciomi kan si. Sihmanhsehlaw tuchun ni caan ah Khrihfa upa zong minung tlawmte nan rak kan telpi i kan i lawm. Cucaah ni chun caan ah kan fanu Siamah Van Sung caah kan dihlak thluachuah hal thlacam piaknak in Pathian sinah caan kan hmannak caan si lai i kan dihlak upatnak he rak dir dingah Bawi Khrih min in kan sawm hna. Cun Khrihfa upa hna hmai deuh ah nan rak chuah ding zong Bawi Khrih min in kan sawm ṭhan hna. COVID-19 lio si cucaah cun ahohmanh tak tongh le vei kha kan i ngamh cio lo caah kan dihlak te thlacamnak tu hi hmun ah nei dingah kan sawm hna. Kan dihlak thla cam hna usih. Hallelujah, hallelujah, cungnung kan biakmi kan Pathian Bawipa, Nichun ni caan na fal hna kan nunnak lam na hruai i thluachuah na pek i na hmaika ah lawmhnak bia chim khawhnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk i Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Nichun ni caan ah fanu fapa thluachuah ro sung bik na kan pekmi cawnpiaktu dingah na fanu Van Sung cu Bawipa QCC Khrihfabu nih Sunday School cawnpiaktu zohkhenhtu dingah nichun ni caan ah part time rian kan pek i kan khimmi hi na fanu nih lunglawm tein a kan cohlan tik zong hin kan i lawm tuk i Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Nichun ni caan i Bawipa na falang le caan kan hmannak ah nangmah Thlarau Thianghlim in kan telpi law nangmah Thlarau Thianghlim in kan umpi law he na fanu nih rian a ṭuan tik zongah hin Bawipa a sinak dihlak a nunnak dihlak kha a hman i a thiamnak dihlak kha a hman i a fimthiamnak na thlit lomi zongah khin nangmah khan bochan i nangmah ṭihzahnak he rian a ṭuan i cuticun a nunnak a caan a zeizong vialte hi na rianṭuannak ah hmang khotu na fanu ṭha sinak lai Jesuh nih min thluachuahnak ka lam piak ṭhan. Kan biakmi kan Pathian Bawipa cu lawng si lo. Nichun ni caan taksa in a zaw khomi a si. Taksa in retheihnak ing khomi si. Taksa in ngaihchiatnak tuar khomi si. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah Thlarau Thianghlim in he na fanu nunnak ah na phuang lai i he na fanu nunnak in na thawk lai i ngaihchia na um caan ah derthawm na um caan ah na Thlarau Thianghlim in lam na hruai lai i ṭhawnnak na pek lai i cawnpiaktu ṭha, zohkhenhtu ṭha, fimnak thiamnak he a khatmi na fanu ṭha a can i Khrihfabu dihlak a kan tungmertu na fanu ṭha a si chinnak lai zong Jesuh na min in thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian, fanu fapa kan ngeihmi vialte na ṭhihruai khotu, fanu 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 fapa na kan pekmi vialte hna na bia chungah ṭhangpi khotu hna, na bia chungah ṭhihruai khotu hna, na biatak a cawnpiak khotu hna, thil dik thil hmaan ṭan in na fale nunnak cawnpiak ṭha, cawnpiaktu ṭha a cannak lai hi na fanu nunnak in a thluachuah kan pek piak chin ding kha kan cam. Kan Pathian ning chung caan in Khrihfabu chung rianṭuan a thawk cang lai i hi Monica ralhannak a um kalnak vialte ah hin ka Pa nangmah nih umpi ṭhan ko, Thlarau in thuam ṭhan ko, a nunnak fimnak vialte nangmah nih hmang ṭhan ko. A chungkhat solo rualchan hna siseh, a Khrihfabu dihlak hna siseh, Khrihfabu chungtel member dihlak hna caah hin zohchun awk tlakmi fanu ṭha, bochan awk tlakmi fanu ṭha a si chinnak lai zong Pa le Fapa le Thiang Thlarau min thluachuahnak ka lampiak ṭhan. Kan biakmi kan Pathian Bawipa, nihin caan hi lawimi caan a si. Sihmanhsehlaw COVID-19 ruangah hmunkhat ah kan i pum kho lo. Online in thlacamnak program kan ngeihmi le online kan tuahsermi te hi ka Pa, a ṭha bik in thluachuah kan pek piak law, hi na fanu nunnak ah siseh, Khrihfabu dihlak nunnak siseh, a hlei in cawnpiak dingmi fanu fapa nunnak dihlak ah thluachuah kan serpiak ding zong na sinah thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian, nichun caan i hi na fanu nih rianṭuan hram aa thawk cang lainak le rian kan khinhmi a thawk ding tikah nangmah tu nih na fanu nunnak a lam na hruai lai i minung sinak khel lei kha zoh loin Bawipa nangmah khel kha zoh i nangmah lei kha cuanh i zeitik caan paoh ah lawmhnak he na caan ah na ca rian a ṭuan i lawmhnak he a nun caan a hman i cuticun Khrihfabu chungah lunglawm tein a sinak dihlak bang rian ṭha a ṭuanmi na fanu ṭha a sinak lai nihin chun ni caan ah thluachuahnak kan lampiak ṭhan. Ka Pa, nihin chun i kan tuahsermi, thla kan cammi, na sin i kan halmi vialte he a ṭha bik in kan cohlan piak law thluachuah kan pek piak dingah na kut chungah zeizong vialte a um i nihin tiang thluachuah na kan pek lam na kan hruai bantukin hmailei cipa hmailei pi caan tiang zong thluachuah kan pe ṭhan ko tiah sunpar le ngannak vialte na ta si ko seh. Lawmhnak bia chim in kan Bawipa Jesuh min in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Ha, siah cun kan caan kan peh rih lai i rak kan ṭhut piak u law siang a chim Tu caan cu hika ah Khrihfabu nih program kan neih bantukin kan pu bik a simi Khrihfabu hruaitu bik kan pu chairman nih laksawng te thil fate kan tuahmi a min te rian khinhnak vai theihpinak roca kan tuahmi te kha hika hmun hin peknak a neih cang caan si lai. Bawi Khrih min kan sawm. Kha sisile hmasa caan ṭha caan sunglawi kan serpiak piaktu kan Pathian a min thiang thangṭhat ko seh. Hmasa lunglawmhnak bia van chim ta ka duh. QCCC Khrihfabu nih CE Director part time rianṭuantu dingah Sama Van Zi Sung rian kan khinhmi lunglawm tein a kan cawkpiak hlanpiak caah a cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ta ka duh. Mah hi te hi QCCC Khrihfabu nih Sama Van Zi Sung CE Director part time rianṭuantu dingah rian khinhnak le rian peknak ca te a si. A chung i kan ṭialmi te hi a hmasa van rel ta ka duh. Queensland Chin Christian Church Mutu Khrih Jesuh ah cun Khrih Jesuh ah kan dihlak in pumkhat kan si. Galatia ngan pathum hme 28. CE Director rian peknak Queensland Chin Christian Church nih Sayamah Van Zi Sung cu Caan cheu part-time Christian Education CE Director rianṭuantu ca August kum 2020 thawk in kan lak cang. A tanglei ah hin Rev. Dr. Mang Bik Cung, PhD Church Pastor, Upa Danny Thla Tawn Church Chairman, Upa Duh Sang Lian Church Secretary. Mah hi te hi Sama Van Zi Sung zaangfahnak tein hi rian peknak le rian khinhnak te hi na kan cohlan piaknak lai Jesuh Khrih min ka van in sawm. Khan hi te hi QCCC Khrihfabu nih Sama Van Zi Sung ca kan van i kenmi te si. Hi nih a langhtermi cu hi pangpar te hi nikhat hnu nikhat, thlakhat hnu thlakhat in a ṭhang i pangpar dawh tiah ai chuah te lai tiah ruahchannak te he Sama Van Zi Sung ca kan rak kenmi te si. Mah hi a ṭhannak ding le a parnak ding ah ṭuanvo a ngeitu bik cu Sama Van Zi Sung a si te lai. Cu ve bantukin QCCC Khrihfabu hmailei ah a ṭhancho i a partertu ding hi Sama Van Zi Sung a si te lai tiah ruahchannak nganpi kan nei i cu ruahchannak te he cun mah hi pangpar te hi na rak kan cohlan piaknak lai Jesuh Khrih min kan in sawm. Lunglawmhnak an zapi pe cang hna sih. Sinak kan chuah caah Pathian sin thlacam hna sih. Kan nunnak ah dawtnak le zaangfahnak he nangmah kan Fapa le kan Fapa zungzal te kan rianmi kan Pathian Fapa tuchun caan hna zongah hin nangmah nih lam na kan hruai na kan umpi i Fapa na fale hi bia caan zong nangmah thangṭhat kho dingin kan nunnak lam na kan hruaimi cungah na sinah lawmhnak bia kan chim ṭhan. Fapa kan sual kan palhnak rel cawk lo nangmah nih kan ngaithiam hram ko. Aw ka Pa ka Pathian, nifatin te kan nunnak ah hin kan herhmi pawcawm kawlhawlnak ah siseh, Bawipa thil dang zei kan tuahnak paoh ah kan herhmi vialte zong hmuh khawhnak ding ah hin Bawipa lam a kan onpiaktu nangmah na si. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Ka Pa na rianṭuanmi hna zong nang nih na kan umpi, lam na kan hruai, damnak, cahnak, ṭhawnnak na kan pek, ṭuan kawl khawhnak na kan pek, kan i lawm tuk hringhran. Cu lawng si loin inn lei ummi hna zong nih an tuah an ṭuan nak ca na hman ṭhan lai ca zong an sinah lawmhnak bia kan chim ṭhan. Hi bantukin hmailei caan zongah Bawipa Pathian kan nunnak hna hin hmuh leinak in pek lei ah thluachuah um deuh timi hi fiang tein kan theihter ṭhan rih law nangmah na caah hin Bawipa ka Pathian siang tein an pek khomi kan si khawh cio zungzal nak hnga ca zongah na sinah thla kan cam. Kan ṭuan kan kawlnak kip cio zongah ka Pathian nangmah nih lam kan hruai in kan umpi rih law Bawipa ka cuticun nangmah sinah hin a pe khotu dirhmun ah hin a dirmi kan si khawh cio nak hnga ca zong na sinah thla kan cam ṭhan i cuticun Bawipa hi na sinah kan rak mi chaw le va zong hi nangmah na ram kauhnak ding caah na hman ṭhan rih lai ca zongah na sinah lawmhnak bia kan chim ṭhan. Nangmah nih Bawipa na kan pekmi hi fiang tein kan hngalh i nangmah sinah hin siang te le lungtho tein an pe kho chin lengmang in kan si khawh cio nakhnga ca zongah na sinah thla kan cam. Kan nunnak siseh, hi kan chaw le kan va zong kut chungah ap ṭhan in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh na bochan na sinah lunglawm tein thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Amen. caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan le caan ah amah thangṭhat ding amah thangṭhat dingin hla thiang ka rak i thimmi cu teinak teinak cu hling lakah timi si lai. Keimah santlin ruangah si ti na. seh. Ta cusi cun kan zapi thlacam hna sih. Bawipa kan Pathian, nangmah nih na kan huhphenh, na kan kilven i Bawipa QCCC Khrihfabu vialte hna zong tuni tuzan lei tiang zong damnak ṭhawnnak he lam na kan hruai ni kan hmuh tikah Bawipa hmasa bik ah na cungah kan i lawm i na sinah lawmhnak kan chim. Bawipa, hi Khrihfabu cu a luancia caan in nangmah nih na kilven i lam na hruai zungzal bantukin tuchun caan zongah Bawipa hi bantukin na thluachuah kan donmi kan hmuh tikah hin Bawipa na sin lawm lo in kan um kho lo. A luancia caan ah Bawipa riantuantu Bawipa nei lo in kum caan saupi kan um lio ah nangmah nih thluachuahnak na kan pek i pastor zong na kan pek. Cu leng ah Bawipa tuchun caan ahcun CE director rianṭuantu zong part-time Bawipa na kan pekmi kan hmuh tikah hi Khrihfabu hi nangmah nih lam na hruai i thluachuahnak na pek zungzal timi Bawipa mithmuh kuttong in kan hmuh tikah na sin lawmhnak kan chim. Bawipa hmailei zongah hi Khrihfabu hi thluachuahnak pe Bawipa member zong kan pe lo cuticun a lam kip in na thluachuahnak a dongmi kan si i rianṭuantu hna zong Bawipa hinak tam in Bawipa a nei khomi Bawipa kan si khawh nakhnga Bawipa nang hmailei kar kan hlannak vialte zong na thluachuahnak ka lam kan hruai lo cucun hi ka hi Khrihfabu ah hin Bawipa na dawtmi hna member chung zong siseh Bawipa hmun kip in rianṭuantu tampi zong a nei khomi dirhmun tiang kan dir khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai ṭhan ko sawh tiah Bawipa na sin zaangfah kan in nawl. Bawipa cu lawng si lo QCC Khrihfabu vialte hna zong Bawipa nangmah nih an ṭuan kawlnak ah siseh an umkalnak cio ah tuni tiang na huhphenh hna. Bawipa zawtfah tlangrai cang vialte na kilven hna i cuticun tuni tiang zong dam i lawm te na kan zohkhenhmi kan hmuh tikah Bawipa kan i lawm i rianṭuantu vialte hna an ca zongah thla kan cam ṭhan. Bawipa department cio i rianṭuantu hna zong Bawipa an rianṭuannak cio ah nangmah na umpi hna law nangmah nih na peknak hmun le hma cio ah nangmah sunparnak a langhter khotu fanu fapa an si khawh cio nakhnga ca zongah thla kan cam. Bawipa an ṭuan khawh tawk cio tiah lunglawm tein na rian a ṭuan khomi kan si. Cuticun Bawipa kan um kan kalnak zeizong vialte ah nangmah zumtu kan sinak philh loin Bawipa nangmah rianṭuantu kan sinak philh lo cuticun Bawipa ralṭha tein rianṭuan cio kan si khawh nakhnga nangmah nih kan umpi law Bawipa kan ṭuan kan tuahnak vialte tu hi nangmah duh ning in kar a hlangmi a ṭuanmi kan si khawh nakhnga kan thinlung chungah Bawipa nangmah rianṭuan hram ko sawh tiah thla kan cam. Bawipa tuchun caan ah Bawipa na fale Bawipa Khrihfabu zong nangmah biakinn thiang sak ding in timhtuahnak kan nei i cu kan i timhtuahnak zongah kum khat a luan cia chung zongah nangmah nih thluachuahnak rel cawk lo na kan pekmi kan hmuh sinah Bawipa na lawmnak kan chim i a ra lai dingmi kan i timhtuahnak vialte zongah nangmah nih kan umpi lo member vialte hna zong nih cutin Bawipa na biakinn thiang sak khawhnak dingah lungtho thanuam tein thazaang siseh nei le chiah in siseh Bawipa a pe khomi member pakhat cio zong kan si khawh nakhnga nangmah nih kan bawm cio lo kan ṭuan kawlnak cio tu ah thluachuahnak tu kan pe ṭhan rih ko sawh tiah thla kan cam i hi kan i timhtuahnak vialte nangmah na kan theihpimi siseh law a rohlan hrimhrim ah hlawhtlinnak zong kan hmuh khawhnak nang nih kan bawm hram ko sawh tiah zaangfah kan in nawl. Culawng silam Bawipa rianṭuantu vialte hna zong an rianṭuannak cio nangmah na umpi hna an umkalnak kilveng cio hna law innchungkhar ca lawng si loin nangmah ca zongah Bawipa an hmuhmi siseh thluachuah Bawipa nangmah ca zong a hmang siangmi Bawipa pumpak cio Bawipa kan si khawh nakhnga kan nunnak cio zongah nangmah nih nun kan chim in lam kan hruai hram rih ko sawh tiah thla kan cam. Bawipa department cio i rian kan ṭuannak ah nangmah nih kan umpi cu lawng si loin member vialte hna zong nih kanmah le kan tuah khawh ṭuannak cio tiah Bawipa hi nangmah ram kauhnak ca tin hi QCCC Khrihfabu ah ai hmang khomi an si khawh cio nakhnga cio zong thla kan cam i nangmah nih Bawipa an ti khawhnak cio ah Bawipa thlacamnak an siseh pekchanhnak an siseh Bawipa lam kip in nangmah nih An thiamnak cio si an ti khawhnak cio tu thluachuahnak pe in hmang hna law hi khi fil khi QCC Khrihfabu nih nangmah sunparnak a langhtertu kan si khawh nakhnga cio nakhnga kan nunnak cio in nang hmang hram ko sawh tiah thla kan cam. Cu lawng si loin hi Khrihfabu nih Bawipa kum thong hnih kum 20 in kum thong hnih kum 21 chung Bawipa one year planning zong Bawipa timhtuahnak kan neihmi vialte minung timhtuahnak lawng si. Bawipa a tlamtlinter khotu cu nangmah lawng lawng na si caah hi Khrihfabu nih timhtuahnak kan neihmi vialte hi pakhat hnu pakhat Bawipa tlamtling tein kan tuah khawh le kan ṭuan khawh nakhnga le nangmah sunparnak a langhnak ding tu a si khawh nakhnga nangmah hlawhtlinnak kan pe in tlamtlinnak kan pe hram ko sawh tin zaangfah kan in nawl ṭhan. Hi Khrihfabu hmailei kar kan hlannak vialte zong ah nangmah nih kan umpi law nangmah sunparnak a langhtertu Khrihfabu kan siter hram ko sawh. Cu lawng si lo Bawipa tu zanlei caan langah Bawipa na fapa hmangin na bia kan ngai ṭhan cang lai. Nangmah nih Bawipa timhtuahnak vialte ah van i phuang ṭhan law Thiang Thlarau Bawipa ngaitu vialte kan nunnak zongah Bawipa cuticun Bawipa kar kan hlannak ah nun a kan chimtu fim a kan chimtu na bia a si. Cuticun Bawipa pakhat cio kan nunnak zongah Bawipa na Thiang Thlarau kan tawng ṭhan rih ko sawh tiah thla kan cam. Kan nunnak vialte si kan caan tangmi vialte zong na kut chungah pin kan nih kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Si a hramthawk in atu caan tiang siseh caan a kan hmanpiak dingmi caan a kan niampiak lai dingmi nan zate cungah le chun tulei caan hika hmun a rak rami nan zate cungah siseh online a kan zohmi nan zate cungah lunglawmhnak tampi ngei timi kha hun chim ta ka duh. Hla fangkhat kan sa lai i ZB hlabu 138 kan sa lai i a kan sak dih khan Reverend Dr. Bang Bik Cung nih thawngṭha a kan chimhnak caan a peh te lai i a dih dong tiang amah nih caan a hmannak caan si ṭhan te lai. Zaangfah tein hruaitu kan Keyboard in ti ko. Na sual thilrit in na luat lai maw? Na luat cang maw? A thi chung ṭhawnnak. Kan zapi te kan bia. A hlapi tlang cungah vailamtahnak a dir. Kan ningzah hmelchunhnak a si. A hlatpi tlang cungah vailamtahnak a dir. Kan ningzah hmelchunhnak a si. Sihmanhseh misual ka caah kan Bawipa a thihnak vailamtahnak cu ka tlaihchan. Thank. a biathiang hrawm khawhnak caan ṭha a kan petu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhatnak ko seh. Bawipa ṭha i tuchun ah QCC Khrihfabu lunglawm thanuam tein hika hmun in siseh online siseh i tonnak caan ṭha a kan pek. Kan i ton lawng hmanh si loin amah thangṭhat ṭi khawhnak caan ṭha a kan pek. Kan i lawm tuk ti kha van nolh ṭhan ta ka duh. COVID-19 hi a dongh rih lo caah kan dihlak i ralring chin lengmang kan herh ko ti zong hi van chim ṭhan ta ka duh i cun a hlei in tuzing caan ah tuchun caan ah van chim ṭhan ka duhmi cu ralkap hi ral a um lo ahcun meithal nih putmi puahnak caan an ngei lo i kuanfang ṭhaṭha an ngeihmi zong khi hmannak caan a um lo i hman lo piin put sawhsawh piin an i put ko. Asinain ral an ngeih tikah raltuknak ca hriamnam a si caah raltuk an si tikah cun an kuanfang hna le an meithal hna kha an hman i cuticun ral teinak ding ca ral an tu i thazaang an chuah tawn. Nihin chun ni caan ah Khrihfabu zong kan dirhmun ka zoh tikah ralkap nih hriamnam an i tlaihmi he kan i lo ngaite tiah ka ruah. Zeicahtiah nihin ah hin Khrihfabu cu mah umnak hmun cio ah um ding ah khan dirhmi a si lo i hmunkhat te ah a bu tein i pum i Pathian thangṭhat ṭinak ding caah Khrihfabu kha a dir i cu Pathian thangṭhatnak ding caah a dirmi Khrihfabu nih cun pek a herh caan ah pek zong kan pek i cun zumlotu hna Pathian a hngal rih lomi hna sinah khamhnak thawngṭha an hngalh khawh nakhnga ding caah rianṭuan ṭi dingah a dirmi Khrihfabu kan si. Sihmanhsehlaw nihin chun ni caan ah cu Khrihfabu cu hmunkhat ah kan i pum kho lo i mah le inn le lo cio te lawngah a ṭhu dirmi kan si. Cucaah cu Khrihfabu chungah rianṭuantu ah thiahmi pastor ri in, Khrihfa upa in, nubu upa in, mino upa in, media in, mission in kan dihlak rianṭuantu upa hna nih kan rak ngeihmi hriamnam kuanfang le meithal hna kha nihin caan bantuk ah hin a hlei in kan hman a herh i a hlei in kan hriamnam ṭhaṭha kha nihin ah hin kan chuah i thazaang kan chuah i cuticun ral teinak ding caah rian kan ṭuan a herh khun rua ti hi biahmaiṭhi ah chim ta ka duhmi si in cucaah Khrihfabu kip ah hi QCC Khrihfabu lawng si loin vawleicung a ummi Khrihfabu kip ah hin rianṭuantu upa hna, pastor hna, evangelist hna le nubu hna, mino hna kan dihlak hi nihin caan bantuk hi kan hriamnam ṭha kan hman i kan kuanfang kan hman i kan meithal kan hman i kan vainam ṭhaṭha kan hman i Pathian rian kan ṭuan awk a si ti hi tuchun caan ah biahmaiṭhi ah sawm kan duh hna. A daithlang thiam ding kan si hrimhrim lo. Nihin hi ral kan tuk taktak caan a si dah kaw ti hi theih le sawm, theihter le sawm kan duhmi hna si. Thlapa thlali thlanga kan kal i nikhat hnu nikhat online ah pummi Khrihfabu dihlak cio ah an tlawm chin lengmang, an zor chin lengmang. Kanmah QCC Khrihfabu member 216 a simi te zong nihin ah nikhat hnu nikhat kan i pumhnak kan zoh tikah ṭhancho lei si loin ṭumchuk lei ah tlawmpal tlawmpal in kan kal cuahmah. A chel caan hna cun kan mino hna zong, nubu hna zong, kan Khrihfa upa rianṭuantu hna zong zarhpi chun a si hmanh kan theih lo caan a um dengmang tawn. Hihi kanmah lawng kan si lo, vawleicung Khrihfabu tam deuh kan dirhmun a si cang. Cucaah nihin chun ni caan ah a daithlang thiam ding kan si lo i teimak chuah chin in rian a ṭuan dingmi Khrihfabu kan si dah kaw ti hi tuchun ah sawm kan duhmi hna si in Melbourne ah a ummi ka hawile he kan i chawn i capo an saimi cu nannih Khrihfabu te nan si ve maw tiah an ka hal i ka theihthiam ṭung lo mah cu tiah ka timi hna cu Khrihfabu cio online pumh a si online program pumhnak ah a kal kho lo kan tam deuh. Khrihfa upa, mino upa, nubu upa cheukhat zong pumh program online a kal lio pi ah Facebook ah live a rak thlahmi an um ve tawn ee ti kha capo ah an kan saih i Nannih Khrihfabu teh cu bantuk nan um ve maw ti kha an ka hal i a cucu ka theih ṭung lo, an live thlahmi ngelcel cu ka zoh lo ka hmu lo i an tuah lo si ko lai tiah ka ti. Ngaingai taktak ti ahcun Khrihfabu nih biakinn ah kan ra kho lo nain online in pumhnak program kan ngeihmi hi hika hmun ah a rami ca lawng si loin kan dihlak inn i a ummi si usih, aa hmun dang ka dang a ummi si usih, online in rak i pumh cio ding kha saduh kan phahmi a si nain Khrihfabu pi nih pumhnak program pi a kalpi cuahmah lio zongah Khrihfa upa chungin maw, mino chungin maw, nubu chung hna in live rak thlah i Facebook ah rawl rak einak hei ti bantuk, barbecue tuahnak hei ti bantuk, vahnak hei ti bantuk na live rak thlahmi an hmuh tawn tikah hin khatlei kan ruah ahcun aw mah ti ceu hi maw Khrihfabu chung i rianṭuantu upa aa timi hna kan dirhmun a si ti hi ruah lo awk a rak ṭha lo. Mah ceu te hi maw ti khi ruah lo awk a ṭha lo. A lenglei minung nih an rak kan hmuh tik ah ni kha ziah pastor si lo maw, ni kha ziah a Khrihfa upa rianṭuantu si lo maw van ti i van ruah zong khi kan ca cio ah a nuammi thil an rak si lo. Cucaah cun hika hmun in Khrihfabu dihlak theihter kan duhmi hna cu naa pumh khawh lo zongah, thla na cam khawh lo zongah, caan na pek khawh lo zongah Khrihfabu pi nih program a kalpi lio caan ahcun Facebook live thlah hei ti bantuk, na len na vahnak live thlah, hmanthlak post ti bantuk hi cu ralring khawh cio kan i zuam hi cu a ṭhami thil a si rua ti hi tuchun ah biahmaiṭhi ah sawm hmasa kan duhmi hna si. Galati chung kan chim cuahmah lio a si bantukin tuchun hi Galati dal ruk a donghnak bik chim dingah kaa timhmi si i kan hnung zarh tiang vai thlakhat leng kan pehmi a si caah a dang kha tampi chim ti loin Galati dal ruk caang 11nak khan ka rel lai. Galati dal ruk caang 11nak. Hi ca kan kuatmi hna hi ka kut hrimhrim in ka ṭial i cafang lian pipi in ka ṭial hi rak zoh hmanh u. Lenglei thil aa porhlawmi le aa uangthlarmi hna hi nanmah cuarpar tan hnek hnek an duhmi hna kha an si. Cu an duh cu Khrih vailamtahnak kongah hremnak an in nakhnga lo ca men ah a si. Hihi nan rel zongah nan fiang lai lo, ka chim tik tu ah ṭha deuh nan ngai te law. Nan fiang lai ka zum lo. Cuarpar tannak phung a zulmi hna hmanh nih nawlbia cu an zulh ve hlei ṭung lo. An cuarpar i tan hna seh ti an in duh hna cu pumsa phung kan chimhmi hna hi an zulh tiin thangṭhat an duh caah pei a si ko cu. Kei cu kei tu cu Bawipa Jesuh Khrih vailam lawng hi kaa porhlawtpi ko lai. Zeicahtiah Khrih vailam thawng hin vawlei hi ka caah a thimi thil a si i kei zong hi vawlei caah cun a thimi ka si ve. Cuarpar tan le tan lo cu biapi a si lo, biapi a simi cu ser tharmi si hi a si. Hi phung a nung hi phung an nunning ah a zulmi hna cu daihnak le zaangfahnak kha an cungah um ko seh. An cungah um ko seh a timi kha the Israel of God tiah Mirang nih cun a ti. Lai Bible biafang ah cun mah Israel of God timi biafang aa tel lo. Pathian mi dihlak cungah cun um ko seh. Ka bia donghnak ah ahohmanh nih harnak ka pe ti hlah u. Ka pum cung i a ummi hmape nih hin Jesuh sal ka si cu a langhter ko. Ka u le ka nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih vel cu nan dihlak cungah um ko seh. Amen. A bia kan relmi kan dihlak ca Bawipa na thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuchun cu kan hnungzarh kan chimmi highlight kan tuah ti hna lai lo. Kan caan tlawmpal a kal deuh caah thawngṭha chungah luh khawh kaa zuam colh lai. Galati cakuat donghnak ah Paul nih a biapi bik a ti caah amah kut hrimhrim in a ṭial i nganpi in cafang ngan pipi in keimah kut bangin ka ṭial tiah Paul nih a ti. A biapi taktakmi kong Paul nih chim a duh caah amah bak nih a kut in a ṭial i keimah bak nih cafang nganpi in ka ṭial tiah bia a donghter i biadonghnak bia a chim. Jewish legalism tiah kan timi Judaizer pawl asiloah atu kanmah chanthar holh kan chim ahcun phunṭanh pawl Moses nih pekmi hna nawlbia tangah a nung i nawlbia zulhnak tuahsernak a ṭanhtu pawl, minung pawl, Judaizer timi asiloah legalist Jewish pawl nih an ruahchanmi, an chimmi cu Gentile pawl, Paul nih a cawnpiak hna i zumtu ah a cangmi pawl kha Pathian he remnak taktak hmuhnak ding caah hin nan zumhnak lawng hi cu a si kho lo dah kaw. Jesuh Khrih nih vailam cung a tuahsermi nan zumhnak lawng hin cun Pathian he remnak taktak hi nan hmu kho lai lo dah kaw tiah an ti hna. Nan tuahsernak pakhat khat a um dah kaw a herh cu tiah an ti hna. Ngaingai taktak ti ahcun Pathian he remnak ding caah hin nangmah keimah nih kan tuah khawhmi thil pakhat hmanh a um lo. Kan tuahmi nih hin Pathian lung a tong khomi thil pakhat hmanh zong a um lo. Zei bantuk thil ṭha bik hmanh khi va tuah law Pathian he remnak an pe kho lai lo i na ser kho lai lo. Cucaah cun kannih zumtu nangmah keimah kan caah cun zeihmanh tuah khawhmi kan ngei lo. Kan chungah Thiang Thlarau nih rian ṭuan sehlaw cu Thiang Thlarau rianṭuannak thawng cun Pathian he remnak khi hmu ko usih, ngei ko usih ti khi nang le kei nih kan zumh i kan ruahchanmi cu a si. Sihmanhsehlaw Judaizer legalist pawl nih Jewish legalist pawl nih cun mah kha ka si loin nanmah nih nan tuahsermi pakhatkhat a um ve dah ko a herh tiah an ti hna caah Paul nih mah hika zawn ah hin a biapi tukmi biafang a hman i biatlang a hmanmi an si ti hi tuchun ah fianter ka duh. Ha cang le khatnak kan zoh lai. Hi ca kan kuatmi hna hi ka kut hrimhrim in ka ṭial i cafang lianpipi in ka ṭial hi rak zoh hmanh u tiah a ti. Kha hika zawn ah a cawng ve lomi tam deuh kan si caah fian awk a harmi thil cu Paul nih hin Galati peng zumtu hna sin cakuat a ṭial tikah hin amah nih a hramthawk in a dongh tiang a dihlak in a ṭial rua ti khi nan rak ruah ciomi kan rak ruah ciomi a si. Asinain Paul nih hin hi a cakuat ah a langhter i cakuat dang a ṭialmi zong a langhtermi ah a fiangmi cu Paul chan lio i cakuat an ṭial tikah phun hnih in an ṭial. Phunkhatnak cu anmah bak nih a hram in an domh i a dongh tiang A in Z tiang an ṭialmi cakuat a um. Asinain pahnihnak phunhnihnak cu a hram anmah nih an domh i a lai vialte kha an secretary rianṭuan bawmtu ah an hmanmi minung nih an ṭial i a donghnak tlangkawmnak kha anmah nih an phih ṭhan tawnmi cakuat a um. Nihin chun i Galati cakuat kan timi zong hi Paul nih a hram a thawk i a lai vialte hi a secretary a bawmtu pa nih a ṭial i a donghnak dal ruk cang 11nak thawk in a donghnak cang 18nak tiang hi a phihnak ding conclusion tuahnak ding a si caah Paul nih cafang bawlpen aa lak i amah kut bak in cafang ngan pipi in a ṭial khunnak a si. Cucaah cun zei ruang dah Paul nih cafang ngan pipi in a ṭial ti kha khuaisan a um ṭhan i an timi cu Paul hi a mit a ṭha ti lo, a tar deuh cang caah cafang ngan pipi a ṭialnak si tiah a titu an um. Mah kha cu ka pommi a si lo i nan pom lai zong ka zum lo. Pahnihnak an chimmi keimah zong nih ka zumhmi cu cafang ngan deuh pipi a ṭialnak a ruang cu a biapi bikmi conclusion a donghnak biafunnak tuah a duh caah thil biapi a si, thil hlei a si tinak ding caah cafang ngan deuh pipi amah kut bak te a hman i a ṭialnak a ruang a si ti kha hika zawn te ah van fianter ta ka duh. Zeicahtiah cun Rom dal 16 caang 20 le caang hnihnak na rel ahcun I Tertius who writes this letter greet you in the name of the Lord a ti. A chimmi cu keimah Tertius nih kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna tiah a ti. Rom dal 16 caang 20 le caang hnih. Rom cakuat cu ahodah a ṭialtu si? Paul nih a ṭialmi cakuat a si. Asinain hika hin zei ruangah Tertius timi pa kan hmuh? Ca a ṭialtu pa a si. Paul nih khan ṭial a duhmi vialte kha dictates, dictates timi cu a auh, Kawl in caauh kan timi kha a ka in a au i a secretary pa Tertius timi pa nih a ṭialmi kha chim duhmi a rak si i a donghnak ah Caṭialtu pa cu Paul a si ṭhiamṭhiam. Atu ah khin James Lian Sai nih James Siam Lian nih khin Love in Action timi ministry tangah cauk tampi a ṭial. Amah nih a ṭial maw? Ṭial hlah. Amah nih cauk a ṭial maw? Ṭial hlah. Mirang pawl nih ṭialmi cauk ṭhaṭha kha an leh. Amah nih a let maw? Let hlah. Aho nih dah a leh? A fial hna. A fial hna nain a lettu timi ah ahodah aa ṭial? John Siam Lian aa ṭial. Zapi nih cu caan rel tikah zeidah an ruah? Aw, John Siam Lian nih a lehmi si rua tiah an ruah. Amah nih a lehmi si maw? Si hlah. Chim duhmi cu Paul zong nih hin a kut bakin amah nih a ṭial lo nain a secretary nih an ṭial nain donghnak ah phihnak taktak ahcun Paul ṭialmi tiah phih ṭhiamṭhiam a si. A ruang cu amah kaa in a auh hna i ṭial ding hna vialte kha a ṭialter hna. Cucu nihin ah atu i Australia a rak chuakmi Serbian pa, ke a nei lomi, kut a nei lomi, a min cu Fuvizik ti bantuk pa kha min har tukmi kha amah nih ca a ṭial kho lo nain ṭial a duhmi kha a chim i an ṭial i cauk a ṭialtu ahcun amah min a lang ko. Mah bantuk kha chim duhmi cu a rak si. Cun Korin kuat khat dal le ruk cang 20 le cang khat 24 zongah the greeting is in my own hands tiah a ti i Paul nih hramthawknak kha amah kut bak tein a ṭial i a kuatmi hna si. A laifang tu hi chungṭuan a bawmtu nih an ṭial i a donghnak phihnak hi amah nih a ṭial tawnmi tampi a um ṭhan. Cucaah cun Paul nih hika zawn i ka kut bak in cafang ngan pipi in ka ṭial a ti tikah Galati cakuat vialte amah nih a ṭial si loin a biapitnak hmun a phanh cang caah a donghnak hmun fun a duh cang caah Paul nih bawlphen aa lak i amah bak nih donghnak a phihmi si ti kha hika van fianter ta ka duh. Kha a biapi bikmi caang 12nak in ka thawk lai. Caang 12nak zoh usih. Lenglei thil aa porhlawmi le aa uangthlarmi hna hi nanmah cuarpar tan hneh an duhtu hna kha an si, a ti. Nanmah cuarpar tan hnek an duhtu hna kha an si, tiah a ti. Kha. Paul nih hika zawn ah lungthin ruahnak aa khat bak lomi minung pahnih kong a chim. Lungthin ruahnak aa khat bak lomi two mindset an ti i lungthin ruahnak aa khat bak lomi minung pahnih kong a chim. Hika zawn te ah hin pakhat te nan van nan van fiannak ding caah van fianter chih kan duhmi hna cu lenglei thil aa porhlaw le aa uangthlarmi hna hi a ti hna hi nanmah cuarpar tan hnek an duhtu hna a ti an duhtu hna hna timi biafang a um. Cucaah cun mah hna hi minung pakhat an si lo ti kha a fiang. Cu minung hna a timi cu mi zeidah an si? Mirang ahcun those a ti i cu minung hna cu ahodah an si timi kha na fian hmasat ta lo ahcun mah hi Baibal sang in rel len hmanh law na fiang hlei lai lo. Cucaah Paul nih cakuat a ṭial i Galati peng zumtu hna cu Judah mi an um, Jentail mi an um i cu minung hna cu ca a kuat hna tikah nanmah pawl kha Lenglei sinak an tuahsermi aa porhlawmi hna le aa uangthlarmi minung hna nih nan cuarpar ten an in duh hna tiah a ti i an in duh hna a ti. Mi zei nih dah an duh hna? A duhtu hna cu Judaizer pawl kha an si. Phundang atu chan holh cun phunṭanh pawl kha an si. Phung phungbia Moses nih a pekmi hna phungbia a zul i nawlbia tangah a nung i nawlbia tuahsernak in Pathian lungton aa timmi minung hna nih khan nan cuarpar nan i ter lo ahcun Pathian i remdaihnak taktak hi nan hmu kho lai lo dah kaw tiah an timi hna kha rak si. Cucaah cun hi Judah mi hna nih hin Paul nih khamhnak thawngṭha a chimh hna i fiang cikcek i aa fiang cangmi Jentail mi hna le Judah mi a cheu pawl kha an ra riangmang i an rak nawnnok ṭhan hna. Asilo nan theihmi thawngṭha hi a hmaan lo an ti. Pathian i remnak ding caah cun tuahsernak pe um hau cu. Cu tuahsernak cu zohhmanh u, nan cuarpar nan i tel a hau. Zeicahtiah kannih cu Abraham tefa kan si. Pathian thimmi miphun kan si. Cucaah kan pu Abraham sinah Pathian nih biakamnak a pekmi cu na tefa hna an cuarpar na ten hna lai. Ten lomi paohpaoh cu member an si kho lai lo, chungtel an si kho lai lo tiah bia kan ti cu. Pathian thimmi miphun chungah chungtel nan si khawh nakhnga nan cuarpar nan i ten a hau. Rawl nan ulh a hau, thla nan cam a hau, phungbia nih a kan cawnpiakmi zulhphung vialte, puai kan tuahmi phun vialte nan zulh ve, nan ulh ve a hau tiah an rong hna i an rong nawnnok hna, an rak cawnpiak hna, an rak chimh hna. Cucu Paul nih hika fiang tein a dohmi si. Fakpi in a doh. Jentail mi pawl nih Paul cawnpiaknak cu an i lak ve i kannih cu cuarpar ten kan hau lo. Paul nih a kan cawnpiak i khamhnak thawngṭha Jesuh nih vailam cung i a tuahmi kan ca a za cang. Kan zumhnak in Pathian remnak kan hmuh ko timi kha aa dang bakmi lungthin pahnih a ngeimi minung kha Paul nih hika a chimmi a kan cawnpiakmi an rak si. Kha caang 12nak i a timi hi zoh hmanh u law hika hin pakhatnak minung nih an ngeihmi cu tuahsernak tel loin Pathian he remnak kan hmu kho lo a titu pakhat an si. A dang pakhat nih cun tuahsernak pakhat hmanh kan herh lo, tuahsernak pakhat hmanh tel loin kan zumhnak thawngin Pathian he remnak kan ngei kho ko timi hi pahnihnak an si i hi ti kan chim tikah Paul nih a cawnpiakmi a rak cohlangmi zumtu pawl le Judah phung Moses sinah Pathian a pekmi phungbia a rak zulmi minung hna kha anmah pahnih hi aa do i aa kalhmi cu an si. Hi Judaizer pawl tuahsernak a herh a titu pawl nih hin thil pahnih an i ruahchihmi a um ṭhan i cu an i ruahchihmi pakhatnak cu the love of human praise for doing what they have been told to do. An phungbia nih a pekmi hna hitin nan cawnpiak hna lai, hitin nan tuah lai, hihi nan ulh lai tiah an timi vialte hna ulhnak tuahnak thawngin an minung dang hawi nih thangṭhatnak an pek hna, an dawtmi hna kha pakhatnak an i ruahchihmi a si. Kan phunglam zulh hnga dingmi, ulh hnga dingmi kan mithiang vialte kan zulh kan pek ahcun hi minung hna nih hin an kan dawt lai i an kan thangṭhat lai timi hi Judaizer pawl i pakhatnak an i ruahchihmi a si. Pahnihnak an i ruahchihmi cu fear of human possession. An sinak pi kha an ngeihmi sinak pi kha Pathian thimi phun kan si an tinak pi kha asiloah kannih cu Jewish miphun kan si an tinak an sinak pi kha asiloah tlangbawi rian an ṭuannak pi kha cawnpiaktu saya an sinak an sinak pi kha midang vialte nih hin kan ṭih hna seh, kan upat hna seh, kan zah hna seh timi khi a pahnihnak motive an neihmi rak si. Midang mithmuh ah khin thiamco an i tim. Ṭihzah upat awk tlakmi minung kan si hi kan hngal hna seh ti khi annih an i tinhmi a rak si. Cu thil pahnih cu hi Judaism pawl in fakpi in an i tinhmi an saduhthah a rak si. Gentile peng hi Galati peng i a ummi Gentile zumtu cheukhat pawl nih an ruahmi cu an cuarpar tan in anmah Jews phung ah sinak hrawmh kha thlarau rian lian ngan taktak ṭuan khawh ah an i ruah ve. Ka van nolh ṭhan lai. Judaizer pawl nih Gentile mi pawl kha an phunglam an sinak vialte cawnpiak i an cuarpar tenter, an mithiang ulhter, rawl ulhter, thlacamter, peknak ah pekter kha vialte an tuahter khawh hna a si ahcun cu Judaizer pawl nih an lungthin an ruahmi cu aw thlarau rian lianngan in kan ṭuan khawh tiah an rak i ruah ve. Cucu Judaizer pawl an ruah ning, an i cawnpiak ning, an khuahmuh ning, cawnh ning a rak si. Cucu a hmaan lo taktakmi a si i Paul nih timi cu cuarpar ten lo ahcun Pathian he remnak nan hmu lai lo tiah Judaizer pawl nih an cawnpiakmi hna kha Paul nih a si lo, a si lo. Nan cuarpar ten le ten lo hi Pathian he remnak ding caah pakhat hmanh santlaihnak a ngeimi an si lo ti hi Paul nih a doh bakmi a rak si. Kanmah zong nihin ah zumtu tampi nangmah keimah zong Nichun ni caan ah a caan caan ahcun tuahsernak nawlbia zulhnak in Pathian lungton kan i timh caan a um ve. Khamhnak kong ah tampi an chim ko kha. Thawhlawm tam deuh pek khawh, cheuhra chan deuh tam deuh pek khawh, thlacam fel deuh, rawl thlacam ṭhawn deuh ahcun porhlawt in kan um i aw thil ṭha ka tuah deuh rua kan i ti i kanmah le kanmah khi Pathian he aa naih deuhmi ko ah khin kan i chia. Pathian i naih deuhnak ding caah, Pathian i remnak ding caah, Pathian i dawt deuhnak ding caah na cuarpar tel le tel lo, na pek le pek lo, rawl thla na cam le cam lo kha a biapimi thil a rak si lo. A biapimi cu Jesuh Khrih nih vailam cung a tuahmi thisen nih a kan tlanhnak, na nunnak dihlak in na cohlan i na zumh le zumh lo kha a biapi deuhmi thil a rak si. Cucu Paul nih fakpi in a doh i a cawnpiakmi hna nihin zong ah a thar in a kan hngalhter ṭhan duhmi cu a rak si. Kha Paul nih biafang a hmanmi an zoh hmanh u law caang 12nak i cu an duhtu hna cu Khrih vailamtahnak kong ah hremnak an in nakhnga lo ca men ah a si a ti. Khrih vailamtah kong ah hremnak an in men hnga lonak ding caah a si. Khrih vailamtah kong ah zei hremnak dah an in lai? Hremnak to avoid persecution tiah a ti. Judah mi hna caah cun vailam kan timi Jesuh Khrih a thihnak vailam hi an caah ral a si. An caah ṭihnung tukmi a si. Zei ruangah? Annih Judah phung ahcun Jesuh Khrih nih vailam cung a tuahmi kan ca i thihnak a in i kan sual vialte a phurh i vailam i a thah dihmi kan zumhnak thawngin miluat kan sinak nun kha Judah mi caah cun ṭih a nung tukmi ral a si. Annih caah cun khakha an zum kho lo. Zeicah? Tuahsernak lawng in Pathian he remnak kan hmu ti kha a kalpimi an si. Cucaah vailam cung thihnak hi annih Judah mi caah cun pakpalawng a si. A hlei in Judaizer pawl mu, Judah mi ka ti tikah Judaizer pawl, Jewish legalist pawl caah cun pakpalawng a si, man ngei lo a si. Cuti bantukin Jesuh vailam cung a thihnak kha an zumh i cu zumhnak thawngin kannih zong miluat kan si, Pathian he remnak, daihnak kan hmu an ti sual a si ahcun an cunglei ah a ummi Jewish jealous timi phun an um ṭhan i anmah pawl nih cun an hrem hna. An bu chung tiangin an ṭhawl hna, an dawi hna, an ṭih taktak. Cucaah cun annih Judah mi pawl, Judaizer pawl caah cun zeitluk pawl cawnpiaknak an theih len zongah a hmaan lo, a hmaan ti an i fian ko zongah Moses nawlbia chung cawnpiaknak kha an hlaw kho lo, an kaltak ngam lo. Thih le thih, nun le nun in cutipi cun an luhpi i an cawnpiak thluahmah ko hna. Cucaah cun Khrih a thihnak vailam cu annih caah cun hremnak a si, ṭihnak a si, phannak a si tiah hika zawn ah Pathian bia fiang tein kan van hmuh ṭhan khawhmi a si. A hlei in hi lio caan hi Rom nih uknak an lak i ṭhawnnak an lak lio a si tikah Judaizer pawl an leader pawl nih Rom cozah uktu siangpahrang pa kha an va kat deuh, an va naihniam deuh i a lungton khawh an i zuam. Cu tikah Gentile pawl an si ah, Jews pawl an si ah, Paul cawnpiaknak Jesuh Khrih vailam cung thihnak in remnak kan hmu, daihnak kan hmu, kan zumhnak thawngin miluat kan si timi cawnpiaknak a zummi paoh cu Rom cozah kuttang hremnak an ing i tuknak an in i thahnak an ing. Cucu Judah mi pawl an ṭih tuk. Cucu Judaizer pawl an phang tuk. Cucaah Khrih vailam cung a thihnak cu annih ca cun ral a si i annih ca cun hremnak a si. Cu hremnak vialte hrialnak ding menmen caah Gentile mi pawl cu an kal i cuarpar nan i ten a hau. Tuahsernak in Pathian i remnak nan kawl a hau tiah an va cawnpiakmi hna kha Paul nih nihin ah a kan theihtermi, a kan cawnpiak duhmi si ti hi van nolh ṭhan ta ka duhmi si. Ha, caang 13nak ka kal lai. 13nak Cuarpar tannak phung a zulmi hna hmanh nih nawlbia cu an zulh ve hlei ṭung lo. An cuarpar i tan hna seh ti an in duh hna cu pumsa phung an chimhmi hna hi an zul tiin i thangṭhat an duh caah pei a si ko cu. Ha, nawlbia an zul ve hlei lo a ti. Nawlbia an zul ve hlei nemmam lo. A sullam cu cuarpar ten hi nawlbia 613 lakah pakhat te lawng si. Cuarpar ten lawng hi nawlbia siseh an ca hi nawlbia an zul bak. Asinain cuarpar ten pakhat hi nawlbia zulh dih a si lo. Cucaah cun cuarpar cu i ten len hmanh hna seh law anmah lila hmanh nih nawlbia an zulh ṭung lo tiah Paul nih a ti ṭhan. Cucaah hi mi hna cawnpiaknak le hi mi hna nih an cawnpiaknak hi cu amah le mah aa kalhmi zeihmanh santlaihnak a ngei lomi a si tiah Paul nih fakpi in a doh hna. Cucaah cun pakhat an buar ahcun nawlbia a ningpi buar ṭhiamṭhiam a si ti kha si hoi. Cucaah cun hi Judaizer pawl cawnpiaknak hi man ngei lo, santlai lo taktak a si tiah Paul nih a ti. James dal nih caang hranak ah a timi cu who for whoever keeps the whole law and yet stumble in one point he has become guilty of all tiah a ti. James dal nih caang hra. Nawlbia zul i nawlbia nawlbia tang a nungmi hna nih nawlbia zulnak ah khan pakhat te kha zul lo i an um sual ahcun a dihlak an zulh lo bantuk a si ṭhiamṭhiam tiah a ti. Cucaah cun Paul nih anmah cuarpar aa tenmi lila hmanh nih nawlbia an zulh hlei ṭung lo tiah tinak hna a rak si. Cucaah cun hi hna cawnpiaknak cu a hmaan lomi, aa palh bakmi cawnpiaknak a si kha nihin ah Paul nih hika fakpi in a donghnak hrimhrim ah amah kut in a ṭial i a kan cawnpiakmi an rak si. Chim duhmi cu nihin chun ni caan nangmah nunnak keimah nunnak zongah hin zungzal nunnak conak ding caah Pathian nih a kan pekmi Jesuh Khrih vailam cung a thahmi kan zumhnak a za cikcek na tuahsernak pakhat hmanh aa tel lo ti hi fianter duhmi a si. Kan Laimi cawnpiaknak zongah a ummi cu khamhnak ding caah 50% minung tuahsernak, 50% Pathian tuahsernak a timi cawnpiaktu an um ṭhiamṭhiam. Hi cawnpiaknak hi aa khatmi cawnpiaknak si. Pathian he remnak ding caah, khamhnak ding caah, zungzal nunnak hmuhnak ding caah na tuah khawhmi a um lo, ka tuah khawhmi a um lo. Zei bantuk thil ṭha man va tuah, nawlbia hi a dihlak in ka zul ko va ti hmanh, pakhat te na zulh lo, a dihlak zulh lo ṭhiamṭhiam a si tiah a ti. Cucaah cun kan tuahsernak phun, minung sinak i kan i zuammi phun hin Pathian he remnak kan hmuh khawhmi thil pakhat hmanh a um lo ti hi hika ah Paul nih a fianter duhmi, a kan cawnpiak duhmi, Galati peng zumtu hna hmang in thawngṭha a kan chimhmi a si. Cang 14nak ka len lai. 14nak Kei tu cu Bawipa Jesuh Khrih vailam lawng hi kaa porhlawtpi ko lai, zeicahtiah Khrih vailam thawng hin vawlei hi ka caah a thimi thil a si cang i kei zong hi vawlei caah cun a thimi ka si ve. Kei zong hi vawlei caah cun a thimi ka si ve a ti. Bawipa Jesuh Khrih vailam lawng hi kaa porhlawtpi ko lai a ti. Porhlawt, porhlawtpi. Porhlawtpi a ti tikah ruamkai khi si loin porhlawtpi timi hi Paul nih Greek biafang a hmanmi si i cu a Greek biafang an leh a si ahcun glory asiloah praise tinak a si. Thangṭhat asiloah sunparnak pek khi a chim duhmi si. A chim duh taktakmi cu Judah mi pawl nih Judaizer pawl nih lenglei i an tuahsernak, cuarpar an i tennak, anmah le mah keimah an i tinak pawl i porhlawt ruamkainak nun an ngeihmi ah khan Paul nih cun aa thawh i annih cu khi ti khin um manh hna sehlaw kei kaa porhlawtpi dingmi cu Khrih nih vailam cung i a thih i a nunnak a pek i ka ca i zeizong vialte za khitkhet tein Pathian hmai i a ka tuahpiakmi ah hin kaa porhlawtpi mi a si ko lai tiah a ti. A chim duhmi cu kei kaa lawmhnak le kei nih sunparnak ka peknak le kei nih thangṭhatnak ka peknak cu Jesuh Khrih nih vailam cung i a tuahnak ah hin a si ko ee ti khi Paul nih a chim duhmi a rak si deuh. Hi vailam ti kan chim tik zongah hin vailam cungah vailam vailamtahnak thing cungah Jesuh an thah ti khi kan chim duhmi a si lo. Vailamtahnak thing cungah Jesuh an thah an, an Jesuh vailam an tah cuka hmun ah a thi ti vial khi cross tiah kan chim duhmi a si lo. Vailamtah cross ti nih a chim duh taktakmi cu zeidah a si ti si ahcun justification timi kha a chim duhmi si. Justification timi cu zeidah a si ti si ahcun justification timi cu thiamcohnak, thiamcohternak kha a chim duhmi si. Thiamcoternak kan timi cu zeidah a si ti si ahcun a sual lio cuahmah komi, a zaw cuahmah komi, a thi deng cuahmah komi, a damter ṭhan i a sual cuahmah komi, a luatter ṭhannak kha thiamcoternak kan timi cu a rak si. Nichun ni caan ah thiamcoh na sinak, thiamcoh ka sinak hi na sual lo ruangah a si lo, mitling na si ruangah a si lo. Na sual cuahmah ko bu, na tlin lo cuahmah ko bu ah khan Jesuh Khrih nih vailam cung a tuahnak ruangah thiamcoh na si. Misual lo ah phuan na si, mitling ah phuan na si, mizaw ah na si lo, midam ah phuan na si. Cucu Paul nih kei kaa porhlawtpimi cu a timi kha kei nih thangṭhatnak ka pek i sunparnak ka pekmi taktak cu Jesuh Khrih le a vailamtahnak ah a si ee a timi kha a rak si. Judaizer pawl Judah mi hna caah cun vailamtahnak cu nihsawhnak thlanglamhnak hmun a si. Sihmanhsehlaw cu annih caah nihsawh thlanglamhnak hmun a simi kha kei ka caah cun ka damnak, ka luatnak a si caah thangṭhatnak le sunparnak ka peknak hmun a si ko ee ti khi Paul nih a chim duhmi a rak si deuh. Hika zawn ah hin Paul nih Boasting the cross, vailamtahnak hi kaa porhlawt pimi a si a ti tikah Khrih vailamtahnak kaa porhlawtpi a ti tikah figure of speech timi figure of speech timi khi a hman. Metaphorical language le figure of speech ti aa khat lengmang. Figure of speech a hmanmi cu zeitindah tahchunhnak ka lak lai ti ahcun I was reading Martin Luther last night tiah ka ti hnga. Martin Luther kong zahan zan ah ka rel. I was reading Martin Luther last night ka ti ahcun Martin Luther zahan zan ah ka rel tinak khi si hnga. Asinain ka chim duhmi cu zahan zan ah Martin Luther nih a ṭialmi cauk ka rel tinak khi si. Cu bantuk cun Paul nih Khrih vailamtahnak kaa porhlawtpi a ti tikah hin vailamtahnak i a thihnak thingpi kha a chim duhmi si lo. A chim duhmi cu luatnak a kan peknak, damnak a kan peknak, thiamcohnak a kan peknak, justification by faith timi kha Paul nih a chim duh taktakmi a rak si deuh ti hi fianter ṭhan ka duhmi si. Thiamconak kan timi cu Pathian nih a ding lomi, a thiang lomi, a fel lomi, na ding, na thiang, na fel a kan ti kha justification thiamcohnak kan timi si. Justification kan timi hi kan chunglei thianlonak vialte kha an chuah dih tinak si loin Jesuh Khrih a thiannak vialte kha kan chung a thiang lomi pi chungah khan a kan hrawmh i a thianter tinak khi a si deuh. Justification timi thiamconak kan timi cu kan chunglei thianlonak vialte asiloah kan chunglei thil pakhatkhat an tuah khi a si lo. Kan caah thil pakhat an tuahtu khi a si deuh. Phundang ka chim ahcun righteousness is not imparted but imputed. Righteousness is not imparted but imputed. Chim duhmi cu dinfelnak kha hngalhter kan si lo, kan sinah phuan in langhter a si lo ti khi si. A chim duhmi cu dinfelnak kha a hrawmh in hrawmh kan si ti kha si. Hngalhter le hrawmh cu aa dang tukmi si. Cucaah cun Paul nih vailamtahnak kaa porhlawtpi a ti tikah hin Jesuh Khrih nih kan ca i a tuahmi kan ca za khitkhet in vailam cung a thah dihmi kha nang le kei nih zumhnak in kan co tikah cucu kan ca luatnak a si i kan ca dinnak a si i kan ca thiannak a si. Cu chungah cun Paul nih kaa porhlaw ee tiah a tinak a si i porhlawt biafang a hman tik zongah hin ka thangṭhatnak le sunparnak ka peknak vialte cu Khrih le a vailamtahnak ah a si ti tu khi Paul nih a hman duh deuhmi a chim duh deuhmi an rak si ko ti kha van nolh ṭhan ta ka duhmi si. Ha. A tang deuh ah a timi cu Vawlei hi ka ca a thimi thil a si cang i kei zong hi vawlei caah cun a thimi ka si ve tiah a timi kha si ṭhan. Paul nih through which the world has been crucified to me and I to the world tiah a ti. Vawlei ah kei cu khenhchih ka si cang i vawlei zong hi keimah ah khenhchih thah a si dih cang tiah a ti. Hika zawn ah vulei a timi hi hi kan hmuhmi vuleipi hi a chim duhmi a si lo. Hi kan hmuhmi vuleipi hi Paul nih vulei vailam hi vuleipi hi vailam ah khenhchih a si cang, ka caah khenhchih thah a si cang a timi a rak si lo. Paul nih a chim duhmi cu boasting in self, boasting in self timi si. Vawlei a ti duhmi cu mah umnak ah porhlawt ruamkainak nun ngeihmi vialte kha a chim duhmi a rak si. Mah hi bia chim tikah Judaizer pawl an cawnpiaknak ralchanh doh in a chimmi a si i Judaizer pawl an i porhlawtmi cu lenglei an tuahsernak, thil ṭha an tuahmi, cuarpar an tenmi, rawl nulmi, thla an cammi ah an i porhlawtpi i uangthlar in an ummi kha Paul nih ralchanh a chim i hi an i porhlawtpimi mah le mah an i thangṭhatnak vialte hi kei ka caah cun a thi dih cang tiah a ti. Zeiruangah? Paul nunnak ah cun vailam cung i Jesuh nih a tuahmi thlarau in a chung i silchum in a um cangmi nunnak kha a nung cang caah taksa sinak, pumsa duhnak, taksa sinak in thangṭhatnak, pumsa duhnak in uangthlarnak nun vialte kha ka caah cun a thi dih cang i keimah kha cuka ka thi cang i anih zong kha keimah ah a thi dih cang tiah a rak chim duhmi a rak si deuh. Cucu Paul nih Filipi dal thum caang linak zongah a chimmi cu a timi cu keimah hi Filipi uh, Hebrew mi hna sinah Hebrew mi ka si. Judah mi hna Judah mi ka si. Rom mi hna sinah Rom mi ka si ti. Cuarpar tennak lei tiah cun cuarpar aa tenmi ka si ti. Miphun lei tiah cun Benjamin miphun ka si ti. Asinain cu ka sinak vialte cu Khrih Jesuh nunnak kha ka co i ka nunpi khawh nakhnga ding caah cun ka thah dih cang i ka sungh dih cikcek cangmi an si tiah a ti. Cucaah cun kei ka caah cun vawlei a timi mah pumpak thangṭhatnak, mah pumpak i uangthlarnak nun vialte kha a thi dih cang ee tiah a ti. Ninchun ni caan ah hin Judaizer bantukin aa porhlaw ngaimi, aa uangthlar ngaimi zumtu an rak um. Cucaah cun nihin ah hin hi kan taksa nun i kan i uangthlarmi, hi kan taksa nun i kan i porhlawtpimi nun hi Judaizer pawl nih an ngeihmi nun a si caah Paul nih thazaang pek le cawnpiak a kan duhmi cu hi vialte hi vailam cung i Jesuh nih a thah a thihnak le kan ca a tuarnak vialte a thah dih cang i cu nun cu hrawmh na si cang i ka si cang ahcun cu porhlawtnak ruamkainak nun cu kan thah dih awk kan thlau dih cang awk a si ti hi a kan cawnpiak duhmi a rak si deuh ti kha van nolh ṭhan van fianter ṭhan ka duhmi si. Cang hlei nganak te kha ka van rel hmanh lai. Cuarpar tan le tan lo cu biapi a si lo, biapi a simi cu ser tharmi si hi a si a ti. Biapi a simi cu ser tharmi si hi a si a ti. Judah pawl caah, Judaizer pawl caah cun cuarpar tan cu Pathian innchungkhar sinak min cazin khumh a si. Abraham tefa Pathian thimmi miphun cuarpar i ten i Abraham tefa sinak chungkhar sinak min cazin ah khumh an si. Asinain cucu Paul nih cuarpar ten kha zeihmanh a si lo a ti. Judah pawl caah a chimmi si. A pahnihnak ten lo zong kha zeihmanh a si lo a ti rih. Zeicaah? Gentile mi pawl cuarpar aa ten ve lomi pawl nih khan ee annih cu Jews pawl an si cuarpar aa tenmi Pathian miphun kan si aa timi pawl an si. Kannih Gentile mi pawl Paul cawnpiaknak a zum i vailamtung Jesuh thihnak a co i zumhnak in miluat a simi kan si tiah aa porhlawmi Gentile zumtu zong an rak um ve. Cu hna caah cun Paul nih aa thawh ṭhan i nan i tel lo zongah nan cuarpar tel lonak nih khan zeihmanh miaknak an pe hna lo tiah a ti ṭhan. A donghnak bia funmi cu a biapimi cu ser tharmi si hi a si ti Bawi min thang si ko seh. Ser tharmi si hi a si tiah a ti. Cu ser tharmi si timi cu kuatni Korin dal nga cang le sarihnak a timi cu if anyone is in Christ mi zeihmanh hi Khrih chung i a um ahcun mithar a si a ti. Lai Baibal nih cun mi zeihmanh nih Khrih an i pehtlaih hnu ahcun a ti. Asinain a mirang kan zoh tikah cun if anyone is in Christ mi zeihmanh nih Khrih chung i a um ahcun mithar a si a ti. All thing has gone, new thing has come. Nun hlun vialte kha a lo dih i nun thar aa thawk cang tiah a ti. Cu ser tharmi si kha a biapimi a rak si. Na cuarpar naa ten ah ten lo ah a biapi a rak si lo. Cheuhra cheukhat na pek ah rawl na ul ah thla na cam ah cam lo ah zeihmanh a biapimi an rak si lo a ti. A biapimi cu mithar na si maw? Sertharmi na si maw? Khrih Jesuh chungah nunnak thar na ngei cang maw? Na nunnak ah Jesuh nih hmunhma a la in a sinak.